oktober, dan yu mus yere taki na dag van de Marron, Bakaman Day. Ei, mi gebore a ini wan blesi mun, hè. 10 oktober. Kon taki bami anga nasi na wan international porsi kaba, dus un sabi taki a o de. Efu yu wani tesi wan pikinso sawtu, go a wan fu den stand. Yu o kisi yuseefi. Èn den wosiwagi owktu, den de a ini a peesi. Dus efu yu wani nyan wan pisi wosi, efu na bere, efu na san yu wani, yu o feni en. Ya, ete wan leisi, welkom, welkom ala sama ini a peesi. Èn un sabi kba, te mama Morgan e taki a no e stop, na non-stop. Dati wani taki a lobi sama. Ya, èn un tyai fu kon wata kon gi en fu a dopu kai. Yu si a tranga. Bika te mi de na a mai baka tu, mi e dringi wata fu te mi gwe. Mi o kai baya wese gi yu, basa wese mi o kai gwe. No, mi e feni en tu. Yu sabi a no man kon ya, bika so taki mi de ya. Esde san yu si mi du anga en na radio tu. Ya, èn un sabi taki meneer Bey de tapu a podium, meneer Asoiti de tapu a podium, èn ete wan leisi welkom gi den, hè. Ya. Takiti anga blesi e go miti den owktu. Ya. Enke fa a e go miti ala den taawan. Ya. Meneer Yona, mi anga en de ya kaba, da mi á man. Toch mi o bigin ede ete. Un gi da fu di meke wan baa kon ya. Ya, dati tu. Èn wi e big up ala den sma fu Abra's Band seefi san komoto te a foto. Dati owktu. Ya, ala den sma san komoto a foto kon, winsi pe yu komoto kon. Wi e big up yu. Èn wan switi welkom. Ya. Wan switi kon na ini. Papa Jemi, yu e wosiwagi, ma yu feegete, tide un kai en fu a kon tapu a podium dadelijk tu fu bali wan sten gi wi. Papa Jemi hemzelf a ini a olo. Ya. San a o singi a leke? Ya, a o bali wan mofu a leke. Ya, a o bali wan mofu a leke gi wi. Keliki wan? Wi á sabi, ma a o bali gi wi. Bika wi wani sabi efu a daai libi tu. Da un mag si en luku. Na baakaman wawan e firi feisi tide. Na ala wi, ala bevolking san de a ini Albina, winsi a foto yu komoto, winsi pe, yu de welkom a ini park tide. Èn tide wi wani meke en gevaarlijk switi a ini Maawina. Te so taki, wan taa leisi te un go aksi sponsor na den peesi peesi pe sponsor wi, ala den man de wi á e feegete. Dan den breiti taki, ai, anga ala un pana un kan kon baka. Ma efu dati no feni peesi, dati wani taki wan taa leisi un no man kon moo. Ma te anga now wi e bedank a heri organisasi, ala den sponsor peesi pe pori wi a ini Albina ya tu, no Soolan, ala den sma seefi san de a ini a orga, mevrouw Claudine, meneer Tapo, a den leider fu a organisasi, te anga now a den meke mi taampu ya tu. Bika sondee den ondersteuning, dan mi no ben o taampu ya. Èn mi e big up den tu, èn mi e welkom den tu. Den no mus luku taki den na Ingisma, dan wi e big up den. Nei, ná anga dati. Èn tide wi e kai ala sma a ini Albina, winsi pe yu de, winsi pe te yu de. Yu taki a Marron sama, wi welkom yu a ini park tide. Èn tide na wan dei san wi wani ala sani waka gevaarlijk switi, sondee wan dyugudyugu. Èn wi e big up ala den Surati baala fu mi tu. Te anga Marina Spei seefi, a de ya na a leti fu wi san wi abi a Maawina ya. Meneer Asoiti, ala den man de seefi, wi e gi wan welkom a ini Maawina, bika sondee den tu, un no ben kan taampu ya tu. Bika ala san wi e du ya, na den bigiman de seefi e yeepi wi suku a ondersteuning. Èn bun furu sani, a den yeepi wi. Èn ala den bigi bigi ede a ini Albina ya, wi e gi den dati tu fu a ondersteuning. Dus wi welkom Marina Spei, mi o holi. Tangi fu ala den aanwezigen dya tide, mi e bari un wan bigi odi. Wan bigi odi a ini nen fu a Marron dag san e firi tide. Omdat na wan belangrijk dei, na wan bijzonder dag. Èn mi tnapu dya namens a DC fu heiti yu welkom na a dei disi. Yu sabi, 2007, dan un ben de bezig e organiseer a dei disi. Ma a ten dati san un ben organiseer, e seri a dei disi, un no ben abi en leki nationale vrije dag ete. Èn 10 yari baka dati, mi tnapu dya fu vertegenwoordig a DC, fu taki nanga yu in het kader fu Dag der Marrons, pe a de leki wan nationale vrije dag. Èn dati na wan bijzonder moment gi mi. Daarom meki mi e si meneer Bey dya, èn mi breiti nanga meneer Bey ook tu. Omdat a dei dati, meneer Bey ben de leki secretaris èn na en ben vertegenwoordig a DC. A dei dati, want wi abi den sani dati tapu film ook tu. A dei dati, yu sabi, meneer Bey ben de leki secretaris, èn tide mi nanga meneer Bey de dya, pe a de parlementariër, èn tide mi de leki vertegenwoordiger fu a DC fu spreken yu tu. Daarom meki a de wan bijzonder sani gi mi als persoon, pe wi e si taki te yu de ini wan strijd, dan a strijd, yu mus sabi pe yu e go. Yu mus sabi san yu wani. Yu mus sabi, yu mus abi wan doel na yu fesi. Èn dati wi e merk op tide, pe un de dya, a strijd san voeren vanaf 1760, leki wan strijd fu kon na vrij, fu kon fu abi vrijheid, mondde uit ini wan strijd nownow fu go na ontwikkeling. Want now te yu abi a vrijheid kba, dan yu mus sabi san yu o du nanga a vrijheid. Èn fu bereik sani nanga a vrijheid san yu kisi, dan yu mus, wan lo aspecten e plei wan rol. Èn den sani dati na waardering. Yu mus abi waardering gi yu medemens. Yu mus abi lespeki gi yu medemens. Èn yu mus accepteer yu medemens. Èn leki Srananman, un mus sabi den sani dati. Den sani dati na onderwerpen fu lobi. Na sani, na ingrediënten fu lobi. Te yu abi lobi, dan yu kan go moro fara nanga a ontwikkeling. Want doro a lobi meki yu o wroko samen nanga yusrefi, èn yu o sabi san yu wani du. Tide, te mi luku a commissie, mi wani bedank a commissie ook tu. A commissie san teki a initiatief tide fu organiseer a dei. Omdat yu e si taki a no soso Marron brada de ini a commissie disi. A commissie e bestaan uit Marron nanga inheemse, sma san begrijp san na a doel. Sma san no de ini wan commissie gewoon omdat den mus de ini wan commissie. Ma sma san sabi taki a dei disi na wan nationale vrije dag, èn wi e firi en makandra nanga ala Srananman. Mi wani feliciteer unu nanga a dei disi. Èn mi wani taigi unu taki, ala sma san kon dya, meki un meki prisiri. Ma te un e meki prisiri, meki un sabi ook tu fa fu go om nanga unsrefi. Namens a DC, mi e wens succes tide gi a organisatie èn mi e verklaar a dei disi als geopend. Dank u wel. En mooi, hè? En na meneer Asoiti krijgen we meneer Marinus B. Meneer B, u bent nu aan het woord, als ik het goed heb uitgesproken. Mi taigi u dati un mu e taigi mi te mi meki den fout. Ja, en meneer Marinus B, nog eens hartelijk welkom. Dank u wel. Ik vind je super geweldig. Meki mi bigin so fu gi Masra Gado grantangi dati un si a dei disi baka. Èn dati na gezondheid. Wi alamala snapu dya tide fu memre a dei disi. Omdat 10 oktober 1760 na wan markant moment ini a strei fu buskondre, fu Marrons. Èn altijd mi e taki en, a strei fu den voorouders fu unu, a no wan strei san kba. Ma natuurlijk a strei san den bigiman fu un ben voer uit a kenki, a strategie fu en kenki. Omdat a fasi fa den ben libi tapu den plantages, den kisi fu go ini a busi, ini a dipi busi, fu kan libi ini vrijheid. Fu kan sorgu taki den gebore leki libisma èn den kan tan leki wan libisma. Omdat wi alamala dya gebore, èn yu mus sorgu taki yu de libisma. Want efu yu luku a fasi fa den man ben libi nanga den voorouders fu unu, dan bijna yu ben abi a firi taki den sma a no ben libisma. Daarom te yu luku film san e beeld den situatie uit, dan bijna yu ati e bita. Ma nog, mi e roep op fu un no wroko nanga bita ati, omdat un de ini wan kondre pe un mus libi nanga makandra. Daarom mi e breiti èn mi e feliciteer èn bedank a commissie san no e bestaan alleen uit Marrons, ma nanga tra sma san wi e libi dya na Marowijne. Mi kisi wan aantal uitnodigingen tide, omdat behalve Albina, wan aantal tra presi ini Paramaribo, te ini Wageningen activiteiten de, ma mi ben kisi ervoor fu de nanga yu na mi thuisbasis. Omdat a rechter di wi e go, a mus de duidelijk gi ala sma. Èn a no mus de duidelijk gi Paramaribo wan, ma ook tu Albina mus sabi dati te un sidon dya, wi e prakseri a dei, wi o dringi a biri, wi o dringi a sopi, wi o luku boks, wi o dansi. Un mus sabi taki a eenheid san un abi leki buskondresma, a mus moro gro. Ma ook tu, behalve leki buskondresma, leki Srananman, un mus sorgu taki un mus tan libi moro bun nanga unsrefi. Omdat a mozaïek san wi e tan ini sei dyaso, heri grontapu e waarderi en. Un de in staat leki Srananman fu los altijd un eigi probleem op. Èn dati na wan grani. Èn dati na wan bijdrage san yu no mag napu na sei lijn èn luku taki na tra man wawan e du en. Yusrefi mus lever wan bijdrage. Masra Awete, mi e breiti nanga yu te tide, a dei disi, precies leki san a DC vertegenwoordiger taki, taki un ben bigin 2007 ini tra hoedanigheden, ma tide a e go doro èn na tra man e du en. Dati na a job san wi mus klari nanga unsrefi. A no wan sani fu mi. Tide mi na parlementariër, ma tamara mi mus kmopo gi a pikinman san sidon na a sturu dati meki a go doro. Tamara, masra Asoiti mus tribi èn a wroko e go doro. Dati na a boskopu san un mus teki over ini a tori fu 1760. Want den kel leki Dapa, Tyapanda, Kofi, den man dati no de moro, ma a wroko fu den, a ideologie fu den, a mus go doro leki buskondresma. Brada nanga sisa, na wan moi momenti, èn a momenti disi, mi wani roep op, un no mus lobi unsrefi nanga mofo wawan. Un no mus lobi unsrefi nanga mofo wawan. Un no mus e puru a wortu taki un lobi unsrefi, ma ini ati wan tra kleur e kon. Meki un lobi unsrefi werkelijk. Meki un sorgu taki ala sani san un o du ini lobi, meki un gi unsrefi a kraka, meki leki groep un gro, un kon na moro loktu, meki un tan teki un presi ini a gemeenschap, èn dan un o si taki trawan o gi yu a waardering. Omdat ala san un o bereik na san unsrefi wroko gi en. Daarom mi breiti nanga a succes san un e boek tapu verschillende gebieden, tapu politiek, tapu ontwikkeling, tapu sport, noem maar op. Ala bun sani san yu kan lever wan bijdrage, tak' yu leki groep, a Marron gemeenschap kan verhef tot wan waardige groep. Un mus dwingi, yu mus dwingi. No sorgu taki di yu o abi 80 nanga 85 yari, efu yu doro, yu no man aksi yusrefi a vraag: san ben de mi bijdrage? Sortu job mi du, tak' a groep san mi e vertegenwoordig, san mi de, ben kan abi wan bun nen ini a kondre disi. No sorgu tak' yu e pori en, no sorgu tak' a e go na gron, omdat yu bijdrage no ben bun. Ala sani san yu o du mus de positief. Èn dan mi sabi taki tra sma o luku nanga wan tra ai. Èn dan a waardering san wi o kisi, a samenwerking, a libi makandra nanga den groepen san de ini Sranan kan de moro stevi. Mi e gi un grantangi, organisatie. Mi e wens ook tu a boksschool san de na Albina, onder leiding fu Masra Awete, veel succes. Omdat mi sabi tak' talent de, te mi e pleiten in a assemblee over sport, dan mi sabi tak' wan onderdeel kon erbij, boksen. Want bijna mi ben taki, a no ala sani un mus du, Masra Awete, want te un e du dan un e wini den tra man. Ya, dus now mi o bigin kondig aan taki baka wantu yari, dan den bokskampioenen o kmopo ini Albina. Un naki wan anu gi den, èn un o sorgu tak' un o gi den a ondersteuning san den mus kisi. Precies fa un e wini den man ini voetbal, un e wini den man ini lon, now un o wini den nanga boks. Grantangi, meki prisiri, no pori en. No meki a dei disi pori omdat yu ben misdragi yu. Meki vanaf tide un meki wan afspraak nanga unsrefi taki na soso lobi. Èn a lobi mus kmopo ini un ati. Grantangi. Ya, ya, ya. Èn dati ben de meneer Marinus B. Ya, ma moi wortu. Ya, èn leki fa un sabi kaba, tide na 10 oktober, dag van de Marron. Ma wi e taki na gi ala un san de ya so nownow. Den wan san kmoto a foto kon, welkom. Èn den wan fu Albina ook tu, hè, welkom. A no winsi pe un kmoto, winsi a Soolan, ala sma de welkom. Èn un sabi taki kande langa yu no ben nyan wan pinda bafu. Wan fu den stand dati ya ben e seli. A fingi, pakila bafu, pingo bafu, dus na yu. Na san yu wani, na dati yu o nyan. Yu e koiri go a wan fu den stand. Èn yu sabi taki wi o abi sten nyan wataa mun. Wow. Sten nyan wataa mun, mi á denki. Hei, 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 hei. Èn dan den boi ready fu a feti. Sten nyan wataa mun. Een, twee, drie. Nyan gwe. Nyan gwe. No, ma un vertraag. Efu mi a yu, dan mi ben go nanga ana. Wan bali gi den. Ala sma anga en bakaman toch. Iya. Èn un kon luku fa den boi sten nyan a wataa mun. Un kon luku fa den boi e sten nyan a wataa mun. Sama wini, sama wini. Èn un man luku ye. Suma wini a feti ya? Ready, ready, ready. Nyan, nyan, nyan. Wow. Na ma fa a de enke petman na e gi boso. Kan. Hey, hey, hey. Suma un denki o teki en? Sama un denki o teki en? Den boi e sten nyan a wataa mun. Oh! Oh! Oh, a poli. Den go nanga ana now. Bika a supu no e tyai sai. Dan den boi o go nanga ana now. A mu krin helemaal. Frei a sani. Iya, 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 iya. Un kini. Sama un denki? Ei, un komoto pikinso, un kon nanga baka pikinso. Un gi den boi wan ruimte even. Mi na achteren, mi denki taki na soso schoolgaande de ya. mee naar achteren. Moro, efu yu no nyan, mi e lasi yu feti nefo, bika yu ben e gwe kaba. Ya, ya, ya. Nyan, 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 nyan. Nyan, nyan. Krimen, krimen, krimen. Den boi e nyan mi a wataa mu, sama o teki en? Sama o denki? A man gi a give up. Dati wani taki Petman teki en. Petman teki en. Gwe musuku. Ya man, ya man, ya man. A e go nanga wan beker. Un bali baya gi en no. Ya man, ya man. Tu fara yu o nyan wan wataa mu fu wan beker. Suma o teki en? Suma, suma, suma? Èn den sama san o nyan mi a wataa mu, meki mi si unu no. San e nyan wataa mu, hè? Hei, fa a gei enke a switi so. Un tan ye, un mus teli fosi, na wan man na e feti. Un o teli te nanga dii. Un o teli nanga te nanga dii, dan un o bigin nyan. Timer nefo. Wan, tu, dii. Nyan gwe. Oye, gi a man okasi. Un o luku sama o wini. Tu fara e stei nyan wataa mu. Tu rasta e stei nyan wataa mu. A man de e teki en silent. A no e span. Tu rasta e stei nyan wataa mu. Den man blef denseefi toch. Dus den man ya no e feti nanga kofu anga wataa mu. A no kan ya doti ye. Un mus nyan ala ye. A no kan ya doti. Tu fara e stei nyan wataa mu. A no e kan ya doti. Iya. Den boi e meke moiti fu wan beker. No, un wani si ete, un wani si neks ete. Yu mus kaabu go ete. Luku a rasta, e tan a rasta e teki en silent. Tu rasta e stei nyan wataa mu. No, nyan gwe. Nyan gwe, nyan gwe. A taa man e teki en tumisi netjes. A e teki en silent. Dus den man e blef denseefi ete den e stei. Oh! Wi e si san e pasa. A taa man e yeepi a taa man nyan mi a wataa mu fu en. Ma sama un denki o teki en? A rasta anga a bosooko, of a rasta sondee bosooko? Un de zeker? Iya, ta. No, no, a taa rasta e holi krakti taki fu a taawan gi aba. San yu denki? A wan anga a bosooko e teki en tumisi silent. A e teki en netjes. Ma a taa man de e bereken taki na nyan gwe. Ma sama un denki wini seefi? A tu rasta de ape. A wan di de sondee bosooko. Nownow wataa mu e nyan. Na a winiman wi e luku. Un nyan. Ma now san yu denki? Den wani a taa rasta give up, a taawan wini. Ala fasi, ala den tu wan wini. A tu beker un poti. Ma rasta anga so kon luku a wataa mofi. No abi nyan ete. Un no kari anga den ala den tu ye. Yu sabi san mi lobi? Den man blef denseefi. Ma mi lobi fa den blef denseefi, a ná fu naki denseefi anga kofu. Ma anga wataa mu. Ya man. Ya, ya, ya. Èn wi o luku sama o wini. Tu inheemse baala fu wi o nyan wataa mu. Hey. A wan meisje. We dan sorry, yu ben denki a wan boi, omdat a musu de na en ede. Sorry, sorry. Wan boi nanga wan meisje. Wow. Kon luku san den o du. Disi ya un nyan en na a tyasi, wan di un ná o nyan en moo, mi gi mi en fu mi nyan en go doo. Un go doo. Een, twee, drie, nyan. Tu inheemse. Wan boi anga wan meisje. Wan Ingi baala anga wan Ingi sisa o nyan en. Mi ben denki na wan boi, tu boi, ma den corrigeer mi, a taki na wan boi anga wan meisje. A meisje e teki en silent, ma i si taki a e go dipi. A boi, wi o luku san a o du, efu a o soi enseefi taki mi na wan man. Sama o denki seefi te un luku a sani ya? Nownow a vraagteken. A precies leki te yu e go a skowtu, yu e du yu best. Now disi a kaba yu doo, yu e wani sabi efu yu o over. San e pasa ya so seefi? San e pasa ya? A meisje seefi na e pe o. A no wani give up. Èn a boi seefi e si taki, hei, mi a wan man. Ma yu sabi san pasa? Te mi e volg son sani, dan den e holi kraki gi a man. Enke denseefi, tu manengee enke denseefi. Si te nyan wataa mu ya so. Wan Ingi baala anga wan Ingi sisa fu wi. Ya man. Ya, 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 suma e wini a feti? No, fa u, boi, no, no, mi no man taki. Mi á man taki sama e wini. Na te a kaba pisi kon. Waki useefi, ye, na wataa den e towe. A so a rasta be taki. Na wataa e towe. Ma den sama, mi e fusutan wan sani. Un yeepi mi luku. Mi á man taki efu na a man efu na a uman. Den wani a beker. Ei, ei, un no peti na a tafra, un kon anga baka. Anga ala lesipeki un kon anga baka, dan un e si ala sani bun. Sama o wini disi? Suma un denki wini disi? No, dya na wan fu dya frei. Na a boi den e holi kraki gi baka. Ma na uman meke o. Alo. Sama wini? San un taki? Dan un bali gi den no. A boi e lon gwe. No, no, yu lasi. A meisje wini. Dus na a boi wini. Ma toch taa fasi a de. Ya. Toch i si a de fanowdu. Wan wini wan musu de. Den manengee di be taampu ya, un si fa un tan. Un krakti a manengee enke unseefi. Ma un be steady ingi bii. Èn dyonson den man di o naki a kofu tu. Mi wani si en. Efu den boo fati bigi. Toch Dokter Rosenblatt, u bent welkom. Go. Next no mus go na gron. O, yu o kii yuseefi. Yu lasi a feti kba. Èn yu, efu yu luku a taa man fu yu, dan yu no wini toch. Teki en silent. Silent. A man de. Te a taa man e stop, dan yu e stop, dan a man kan kon pasa yu toch. Sitee diingi bii. A taa man neks fu en a kai. Yu give up. Dan a taa man wini toch. No? Ma dan dati o wini. No, anders dan dati o wini toch. Bika a fu kaba toch, a taawan o wini a taawan. No, dati o wini toch. A taa man wini kaba, nownow na tu taa bii. No, a mus diingi go doo gewoon. Ma a taa man gi a baa. Meneer Jonas. Meneer Jonas, kuya. A mus diingi go doo gewoon dan. Hello, un komoto fesi a stand ya. Camera no man camera. Un kon nanga baka moo. Een beetje naar achteren. Klaar, meki yu teki yu beker. Teki en silent. Silent. No wan sma no e lon na yu baka. Yu e teki en silent, want a yu wawan de. Silent. No feti, want a yu wawan de. Omdat na a beker yu e feti gi. Silent. Teki en silent. Èn yu si taki den boi den nyan wataa mun, den wini. Bii e diingi baka. Dan baka dati dan san un teki a baa? Dan un o go a ini a ganja. Èn yu sabi. San yu denki? Yu mus feti nanga en, teki en rustig. Yu mus teki en rustig. No wan fu yu a kai. Klaar a bata gewoon. Yu mus teki en gewoon silent. Yu teki yu beker kaba toch. Restanten. Teki en silent. Un bari gi en now. Un sabi san pasa? A boi no ben wini a wataa mun, ma a wini a bii. Dus un mus sabi. A ben lasi a ini a wataa mun, ma a wini a ini a float fu a bii. Sani ya. Hey. Ganja. Fa yu si a man? So, un mus wakti, un mus wakti omdat un o teli te nanga dii. Meki meneer Jonas kon. Dan un o teli, dan a bii o diingi. Ma yu no, un bigin, taawan mu bigin koli taawan taki kon mi wini no. Yu á mu diingi ala, kon mi wini. Bagle, koop a man om. Nanga mi e gi wi en, wan mu diingi ete, a mu doo dii ye. Twee. A boi e begi amnesty fu a kan wini. Drie. Go. Un mus teki en silent. Un o luku suma o wini en. Abi no mag kai a doti. Efu yu tabai. Iya, iya, iya. Èn un o luku sama o wini. No, a taa man gi fu a bagre, yu mus go doo. Yu mus go doo fu yu teki a beker. Yu mus go doo fu yu teki a beker. Yu mus frei a bata. Bagre, bagre, bagre. Èn bagre o teki en. Ma yu mus leigi a bata. Ma da rasta, yu no nyan wan nyan, yu frede a tori. San yu denki? Bagre begi a man baka sani, no, yu mus klari a man oso, yu no o feni a beker. Frei en direct. A man e kon baka o bagre. Yu o lasi now. Bagre. Efu a man kon wini now, nefo. No, a batra mus leigi. Yes! Un bali gi en no. Bagre wini. A batra leigi. Na skuma dape. Dati wani taki rasta wani klari bagre. Ya man. Bagre. Te yu pasa yu go a osu, dan yu beni kon a mi de. Ma dan yu mus libi. Ya. Anga en crew. Èn mi wani overhandig wan beker gi en, wan herdenking gi en. Ya. Anga a watra tu, a man mag teki en tyari gwe. Ya man. Ya. Èn moro lobi ook tu. Meneer Web, kande te yu go, yu kan taigi mi pikin brada tu, Oscar Adan, fa mi libi anga yu. Un no abi moni fu gi yu, ma toch, kande yu sa taki wan sani tu. So, mi e bedank a organisatie Albina. Tapu kisi wan pikin herdenking fu Marondag. Grantangi fu ala. Ya, èn un si den sama, dus un mus sabi taki. Tiger, Tiger. Digri, digri. Hey, hey, let up, let up. Oi. Stop, stop. Big man, yu sabi san yu mus du, taki tu, big man, yu sabi tu. Foto lasi. Ya, èn now wi si taki wan feti feti kba, den fotoman na so wan feti wan. Den fotoman na ready, den man kisi wan medaille, èn Albina kisi beker nanga ala sortu sani. Na so den e aksi ala den wan di kon fu wagi na a se ya. Fu rij den wagi go kosi na a se. Ya, èn now wi si taki wan feti feti kba, den fotoman na so wan feti wan. Den fotoman na ready, den man kisi wan medaille, èn Albina kisi beker nanga ala sortu sani. Arbiter. Wan slag, wan slag. Wan slag, bro. Wan slag. Django. Hey, Levo. Levo. Oi. Hey, Levo. Oi. Hey, Levo. Hey, Levo. Hey, Django. Hey, Levo. Oi. Hey, Levo. Hey, Django. Oi. Oké, Oké, Hey! sani wini kaba. Di bai go. Daar mama sani go. Bati. Den man e tapu taa basi. Naki, naki. Naki, bigi direct. Naki, naki, naki direct. Direct, wagi na makasi. so, ya, ai faya, ya. Ai, bigiman. Ai, fa waka. I de a ini a dei, yo. Mi e taigi, mi e taigi. Ai, omeni a worsi? A worsi a 6 kolu. Ai, yo, a eksi, ala sani de. Ya, eksi de, i si de. Ya man, ya man, ya man. Bigi dala, 3 kolu, a eksi, bigi dala, i si. Ya man, ya man. Ai. A bun, dala mi o tesi wan. O taki, o taki. Teki a dei yere, pa. Mi de Naija. Ya man, ya man. Ala sani yere, brada. Oké, pa. Oké, cool, cool. Ya man. Ya man. Ala den pikin boi ya, un tyari wantu uman ya fu meki wan clip. Dan un wani wan pikin sori fu gi den sma ya fu dansi. Yu sabi? Meneer, un ready dape? Un ready? Oké. Taki winsi pe mi go. Winsi pe mi go a kondee, man. Taki o mi o tan wan Sranan man. O dede o tan wan Sranan man. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. Efu dede boi o tan wan Sranan man. Efu dede dia o tan wan Sranan man. Winsi pe mi go a kondee. Winsi go na Faansi kondee, man. Taki o mi o tan wan Sranan man. O dede o tan wan Sranan man. Sowtu o tan wan Sranan man. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. Efu dede sita o tan wan Sranan man. Logo o tan wan Sranan man. Winsi pe mi go a kondee. Winsi go na Faansi kondee, man. Taki o mi o tan wan Sranan man. Logo taki sonde wei. A di Gadu wani o, ne wan naki a poku. A di Gadu wani, ne wan naki a poku. Mi no ben de, ma gi mi dei. Doti na man bigi sonde wei. Ya sabi a kibi toni. Doti moi kaba mo. Ya sabi a toli fi yu. Da i waka i kolo jasi. Doti moi kaba mo. Doti moi kaba mo. Ya sabi a kibi toli. Da i waka i taki a gata. Doti moi kaba mo. Doti moi kaba mo. Doti moi kaba mo. Ya sabi a toli fi yu. Lobi dansi ko, dansi ko, dansi ko, dansi ko. Uma dansi ko, dansi ko, dansi ko, dansi ko. A uma dyompo ki, bena peki, kolo dyompo ki, soul dyompo ki, a uma dyompo ki, a uma dyompo ki, a uma dyompo ki, bena peki, a uma dyompo ki, a uma dyompo ki, soul dyompo ki, a uma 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 dyompo bonga, a uma dyompo bonga, a uma dyompo bonga, a uma dyompo bonga, a uma dyompo ki, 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 a uma dyompo ki. Meki mi yere un bani, yes. Yes. Ya libi na uma, meki mi yere un bani, yes. Yes. Efu un wani singi, meki mi yere un bani, yes. Yes. Da efu un wani dansi, meki mi yere un bani, yes. Yes. Efu mi yere un, meki mi yere un bani, yes. Yes. Sowlu fu mi, meki mi yere un bani, yes. Yes. Efu reti fu mi, meki mi yere un bani, yes. Yes. Efu un wani dansi, meki mi yere un bani, yes. Yes. Un taki wan fu wan, un taki tu fu tu, un taki tri fu tri, un taki fo fu fo. Ide, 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 ide. Un taki wan fu wan, un taki tu fu tu, un taki tri fu tri. Ide, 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 ide. Un taki wan fu wan, un taki tu fu tu, un taki tri fu tri, un taki fo fu fo. Ide, shake, shake for me. Shake, no more. Shake, no more. Shake. Na mi o libi anga den. Shake. Na wan Dyuka uma. Shake. Na mi o libi anga den. Shake. Na wan Libina uma. Shake. Na mi o libi anga den. Shake. Na wan Bamaka uma. Shake. A uma un dansi gi mi. Shake. A uma un singi gi mi. Shake. A uma un kolo anga mi. Shake. A uma un bale gi mi. Shake. Oh, lobi. Shake. No more. Shake. Lobi. Shake. Oh, no more. Shake. A o bring den. A o bring den. Oh, a o bring den. Oh, a o bring den. A o bring den. Namo, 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 namo. Namo, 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 namo. Uma koni munanga de. Namo, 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 namo. Namo, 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 namo. Namo, namo, yeah, yeah, yeah. Namo, namo, no, no, no. Ali bini de li de mawi. Namo, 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 namo. Namo, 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 namo. Namo, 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 namo. Ake wan fu wan, ake tu fu tu, ake tri fu tri, ake fo fu fo. Ide, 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 ide. Ake wan fu wan, ake tu fu tu, ake tri fu tri. Ide, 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 ide. Sakama, duwe, duwe, duwe. Sakama, duwe, taki yo duwe. Ai duwe, baby, duwe. Fire duwe, duwe. Sakama, duwe, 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 duwe. Sakama, duwe, duwe, duwe. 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 Duwe. Sakama, duwe, taki yo duwe. Yes, I. Oh, go baka, oh. Wan lasi frow fu dede ogri. Efu yu wani gi den na piiman dei fu den baakaman. Èn a sani san un kon du ya nownow, kon dede dya fu meki wan clip. Dan a kan na a dei fu den baakaman fu wi. Efu un seefi baakaman, dan un abi fu kon meki en, dan den sama na a bina en. Dan un o daai gwe na a Soolan. Oh, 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 oh. Oh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Ooh. Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Dyowaka miti, dan un sabi. Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Dyowaka miti, dan un sabi. Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Dyowaka miti, dan un sabi. Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Dyowaka miti, dan un sabi. Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Dyowaka miti, dan un sabi. Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, Den no abi sabi fa mi anga yu e libi, ma Dyowaka miti, dan un sabi. Sapatu ye, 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 sapatu ye. Moni dati no man bai. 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 Saitu papi wawan. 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 Kon anga mi. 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 Papa.